İyo jiyə odəmon əsas məşğuliyyət bı dəğə maldarlığe. Amma vaxti həmən qandımış nıqaştə, ilə çəmə diyədə haft qılə üsyo bə, çı 20-minci əsri əvvələdə haft qılə üsyo iyo fəaliyyət nışon doə. İyo isal bə taxıl, həmçinin bə usturu aran kəndonən bardə bə, əy həvatə bə. Amma hazırədə əsas məşğuliyyət maldarlığe. Maldarlığı iyo tarixi qılə ənənə heste. De qədimi dövrəku inson və iyo jiyə odəmon bı əraziku yaylaq kimi kişni istifadə kardə və iyo jiyə əhalon ğışlağon isə Siyoku arədə, həmçinin Kijəvə ətrofədə, Şovi ətrofədə bə əraziyədə ğışlaq kimi kişni istifadə kardə. Amma peşo son 50 sorədə, yəni əyo şəy oməy ımon bənin, əhali diyədə jiyədə, diku bə bandon, bə biyə ətrof, biyə ru, kavinə ru, şunələji ətrof, yaylağ rost bədə. Əyo 5 manq təqribən jiyədən, 6 manq jiyədən. Vaxtilə əyo kəmətədə kumət oməkən, bə kumonədə əjin, amma ısəşon əyo həmə qədə kət soxtə, ıştə şəraitışon qurmış kardə. Aprelə manqi axır, mayə manqi əvvələdə ıştə molon peqətən şıdən əyo, əyo pəni qətən, ruyən qətən, suyə qətən, dosə vay qıne. Penc oqlə yaxın əyo kuç heste, əvon sentyabr, oktyabr manqədə çəyo obəvardən bə di. Həmişə mı əhali əsas məşğuliyyəton lazım vote ki, maldarlığe bə, maldarlığın ən vəy xandi kardə həyvonən pəse. Pəsşon tovıston bə yaylağe bardə, zəvəstonşon bə ğışlağe bardə. Pəs həm çə qujdokışon istifadə kardə, həm çə paşmak istifadə bə, həm çə şıtıko, pəniko, ğatığ kimi istifadə bə. Çə paşmə bırıko bəpeştə şıştə bə, şıştıko bəpeşt rıştə bə, rangin kardə bə, əvıko boftımonədəşon istifadə kardə. İyo çı bofte vey qədimə ənənə heste, çı qədimiku çəmə nənon, piyənənon çı pəsə paşməku həm çinimışne boftə, xalçəşne boftə, quyəvışne boftə, ənənə ıstən dəvom kardə. Isə, məsələn, çımıko parsə 30 sor, 40 sor, 50 sor bə na, har sor 50 qılə, 40 qılə kilim boftə əbi. Amma peşo arədə qimbi, ənənə qimbi, ısə ojən bərpa bə, qədə həcmə kilimon boftə bıdən, amma coylə nəsıl bımı kame meyl jədə, boftəşon piyədəni, amma ən çox yaşinə insonon zınədə istifadə kardən. Çı boftəmoni qədimiyyəti nışononən əvənin ki, obrəsolədə kərgilə şəkl bə ğəvə sığ heste, həmişə mədə ojən qılə co vırədə kərgilə şəkl kəşə, çı mıynədə kərgilə kəşə ğəvə sığ bəmə rast omə. Yəni ım çı ğəvədə hətə odəmi vaxtilə qılə sənətko bəy sübute.